Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Saskia Aditya. Saya mahasiswa Akademi Wacana yang akan mengajari Anda batuk dengan baik dan benar. Yang pertama, bila Anda bersin atau batuk, tutuplah dengan tisu atau bisa memakai lengan dalam Anda seperti ini. Kedua, buang tisu pada tempatnya. Ketiga, cuci tangan Anda menggunakan alkohol atau sabun dengan air mengalir. Keempat, tutup masker Anda. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.